Wacha nawe. Ii kaboro. Tell me love how your body feel, baby. The way how you wine, you feel. Music I play so nice, make me feel alive, make you feel alive, oh. I wanna turn up party, but I don't see nobody. Just me and you. Girl, come let What do the girl dem hotter than, madder than, madder than. Every man grab a girl, every girl grab a man. Decent people a act like vagabond. Place on fire, but no call fireman. I love you, though. And the way you whining, you got me hooked. What you wanna do? Just me and you. Girl, come make we let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. Get money inna the middle of the Let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. If I can't have you, girl. So just one, we are proud of Academy, no. Let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. Let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. Girl, come make we let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. Come make we let go, let go, let go. Get money inna the middle of the party. Tell me love how your body feel, baby. The way how you wine, you feel. Music I play so nice, make me feel a vibe, I make you feel a vibe, oh. I wanna turn up party, but I don't see nobody. Mbureterete muntu umwe umwega mono, umuthongi, ntakaina na mbeca inyingi mono, kuuma naria uria rutere rwa Embu, etawa Ole Tipis. Wapi makofi ya mheshimiwa? Hey, Ole Tipis. Hey. Rudi utotoni. Wa. Usipotembea utabebwa mgongoni. Hey. DJ. Tufafa. DJ. Hello. Show respect to men. Mwenye hiyo wimbo alitoa tint. Oh, sio huyo mtoa tint. Nimetoka ladies. Na huko ladies nimepata kuna box. Inakuanga ya nini? Eh? O, mnatumanga mails huko. Hiyo kitu ikiwekwa kwa wanaume mnaweza ona shida. Huku unapata filter za sigara. Mwanaume alikuwa na vitu alikuwa anatumia jana usiku akapata hawezi enda nazo nyumbani akatupa huko. You know? Mimi naitwa Tipis. Najaribu kufikiria mundu uria wathondekaga WhatsApp, lazima kuwa alikuwa mwanamke. Juu WhatsApp vitu happen ni vitu wanawake hufanya. So unapata wanawake wamekutana wawili, Njoki na Wanjiru wamepatana pa. Makena ambikura story. Hiyo ndio tunasemanga group created. Wanakula story, wanakula story. Wanjiru anapita hapo, anaona wakichapa story, anaona uria ni Njoki na Marigu. Wanjiru akipita, ana opt kuwa join. Hii ndio tunasemanga joined through using link. So wanaanza kula story, wanachapa story, wanachapa story. Wanjiru akinegua Wambeti agwetwa, akaamua kumpigia. "Ni aje? Hata tuko na hapa kwa kibanda, hebu kuja usikie." Wanjiru was added. Sawa? Tuko pamoja? Wanjiru anakuja na mushene. Ile anakuja, "We, hata nimekuja." Hapo ndio inasomanga Wanjiru IP. So Wanjiru na Wambeti wanaanza kuargue, wanashikana, wanakuja. Ndio unaona wameambiana, wameenda inbox. Tunabaki na Wambeti na Njoki na Marigu wanakula story. Wanaanza kuargue. Marigu anaanza kutukana Wanjiru. Anaambiwa, "Na utatoka hapa. Siku nimekuita ukuje tuchoke hiyo story." So unaona Wanjiru was Wanjiru was removed. Wanjiru kwenda, Marigu na yeye aona wamebaki wawili, hakuna story inaendelea. Na yeye uone na yeye Marigu left. Si wengine walienda inbox kidogo kidogo, ndio unaonanga Wambeti deleted the group. Ndoto. Ndoto ni kitu mbaya sana. Meru, ndoto inaitwaje? Mnaitaje ndoto Kimeru? Kwa? Kiroto. Kiroto ni kitu. Usiwahi fanya mistake uote ukiwa umekunywa bangi. Unaingianga tu, umeingia saa hii kwanza venye kuna shida ya unga. Una njaa. Unasema tu wacha, unaenda kuchemsha tu maji unakunywa, unaenda kulala. Ndoto bila adabu inaingia tu huku kwa bedroom, nayo inakuja inakaa hapo next na wewe. Inaanza kukuonesha ukiwa kwa party. Ndoto tu iko hapo na wewe mko kwa party. Hiyo ndoto inajifanya MC. Sasa ni wakati wa kula. Tunaoga mikono pale. Unapitia pale. Ndoto. Kidogo kidogo hiyo ndoto inajifanya yenyewe ndio chakula. So hivyo tu uko kwa ndoto. Unaona pale kuna kuku, choma ya mbuzi, ugali. Inakuonesha ugali. Hii ugali na chapati. Ndoto hiyo hiyo inakufanya ujinga. Inajifanya ujiambie, "Leo sisikii kula ugali." So unauma tu kuku, choma, unaruka hadi kwa chapati. Ulikuwa umekunywa bangi. Fanya mistake. Uote ukiwa na pesa. Unaamkanga vile vile, si ndio? Ota ukikojoa. Ota ukikojoa. Ndio ujue ndoto sio nyanyako. Kuna watu wanajua kitu inaitwa spoken word, si ndio? Acha nijaribu hii kitu bwana, hata mimi ni msee. Ati, tuliamka asubuhi, tukachapwa na morning dew, tumemake queue kupigia ule msee vote. Kumbe hata msee hajui kufunga tai, lazima atumie thigh. Nimekuwa dry. Asanteni sana Meru. Makofi zaidi tafadhali. Makofi, makofi, makofi. Jiruse. Hiyo ni kali sana. Ndenda Ameru batukwina ndwimbo ciao. Don't go, don't come. Just do. I do this and you do that. Ndio? Tukara cio Ameru tuipenyo tu, tibona sema Jiruse, si ndio? Uko tayari lakini? Kaitene kende kwi jamaa by the way etawa Murithi, Murithi etherwa ena ushenzi sana, ibu biatuma bombitikire ndimwita Murithi Mshenzi. Aka mpi amwe, tuwatweni Murithi Mshenzi! Hey! Utotoni. Hey! Kutembea kubebwa mgongoni. Manze. Tufafa. Hey, beste. Boy, nite bwana Samata. Hiyo ni kwa sababu ya kujikuna. Hey! Lota mapembe, ongeze mkia. Hey! Otherwise, nevertheless. Nikisema otherwise, mnaniambia? Nevertheless. Otherwise, bas, uni mpumite Mumui. Nuija Mumui nara Subibo, nara kuma mafefe mbagi ya fafo. Na mafemfe a mfuri. Nandi, kia tonguchererwi. Ngoja kidogo. Uni mantu ja mono. Kwi antu bairi ndi bwa thina. I uchore bwa mwiji na chabati. Buu butiathukana. Wiji na chabati ita bara na mianga. Ndejere kumenya chabati na uturo buu bwa utirima chabati rimwe, mwiji era gitwero, ageta kurira chabati itandene ya mami. Butirambiriria goro. Undauga uturo bwa biiji na chabati no buria na butiambiritie thaa ii, abutura. Inya ni ngo ari uni ti uni, uni ntari kio. Ibiu birio lakini ntari kio. Nandi uni utoro buria. Biri ja gitwero, chabati wiga gweta kuna, na nurikane yaunika o mugate jwa jwa Jesu. Wi gitandene bumami ukuruma kuono. Murithi, imbi ukuria, ankurota. Utoenda kuuga ni atia kugita? Ibare au ntare o. Nandi the feeding of 5,000 men. Nukuririkana uguterirwe women. Men. Wari butarerwa mbatini sasawa. Men. Ndaruma kuigua, Jesu aruma kuuga, "Nu wina mugate jwawe kana gintu gia kuria?" Gintu gia kumakania. Mwijanga no riretwe oro utuku atigwa chabati. No ri muntu wa mbere kuuma ara chabati. No ri muntu wa mbere kuuma chabati. Au angi, kwi akuru bendete kuura ekuru bao. Kwanza tau gwetu, twi mukuru umwe. Mukuru uu eja, amenyerie mwekuru we mantu amai mono, mwekuru nawe ibaba Miru. Batendaa kwigua. O rionthe mukuru akiuma rukiri ukaigua, "Ethia ukenyua, tuthira cukari." Mukuru acoka agaita 200, ika. Runene ukaigua, "Ethia ukenyua, mauta ijathiri." Mukuru acoka, amunenkera ntuku imwe mukuru ataria mbeca, na riria mwekuru aria akuria cia kiatho. Riria ndaruma kwigua, mwekuru kenda akwira mukuru, "Tinda bwega." Ndaruma kwigua, "Ethia ukenyua," mbere kinya atamwira, "Tinda bwana," "Ntina mbeca narua we bwana. Ntina mbeca." Nandi bangi nabo bangi bendete kuura ekuru bao. Weja atirima ugurite mwekuru oku, achekei atung'uanene. Wira antu murume nguo. Do I look sexy? Sexy. Thurume nguo bwana. Nandi weja atirima mwekuru wa ng'ana itani. Atung'uanene. Weja atirima mukuru endete ukara akiura mwekuru we mutwe o njoka. Makosa sana. Ne ura mwekuru ugoro ageta uchwa vuvuzela muthenya, ura wimba imbi na. Uti aja wita uchwa ba imbi. Tikia, uni mwekuru okwa ndiugura. Akiana nja na ndenamirire stage ndeta kugura mutirimbo nthitangi. Tutirimane. Gukiri ndamuturire na aja kwa ng'ano, ti aja ura kiongo akiakara o lollipop. Ura na aja bie Radius, bie biaku, bie bie ngagimo. Igaboro. Ayo, ayo, ayo. Igaboro. Ayo, ayo, ayo. Hiyo ngoma hapo inafika bla, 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 sitaki kusikia. Mumero wange atia? Angambi, angambi, wambira. Ringira Mumero makofi. Kaitana kando buretete, another guy, jamaa, yani, by the way, kinya wikira muruto ithina yo timwanira. No mwanka acoe into bia kuyuculia. Ubo ang'a, ende we yagaculitue nawe kwi ang'a, kena muruto yo nyara. Yo tiumi by the nyo thai. Wate impe, ikithe impe, tuwate weni, the funny guy, MC Tembe. Ni munono. Laingo, Laingo, ugeta, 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 ugeta. Ija, ija, Laingo. Laingo ija, DJ, uko na Wine and Coach? Wina Wine and Coach? DJ, ikira Wine and Coach au. Ndenda o dance, uria o dance witite ki mwari kirabu. Twone mantu jau. Sawa, twende, twende kazi. Ogira, tuge, tuge, oi mwari, tuge, mwari umweje, mwari umweje. Kwe. Ai, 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 ai. Kwe. Riu, bugire ba. Leje. DJ, ikira Wine and Coach. Ugira ndi muu. Ndikwenda ukuonia uria ndingi gukuruka. Uni mbithairwa ndi master. Utwite, twite nagwe nandi. DJ. Shikilia, shikilia DJ. Shikilia, shikilia. Nimekwambia ushikilie, ukathima, shikilia. Ari thima gwe, tiga bantu. Nandi, ntagwokwa benthaka, menya bakara igita riria ria chunku. Igita riria ria chunku, kwirwa bari na maboys bawe, abochongoana. Ntagwokwa achongolewa, achongolewa. Ayona ari, babonchongoa muno. Arungama. Abera, "Ibukwenda mburume gichunku?" Bauga, "Kwani iko nini, turume a gichunku." Airinga kibara, airinga kibara. Ndaigirue auga, "Serious?" Oya! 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 Ndauga oya, bukauga oya tu, oya. Ibwije oya, inyama kuota naria Kajiado bue. Nandi, tudem tu twa na Meru, turita naria Nairobi twachanuka. Yaani dem, menya umite kunyua ucuru na Meru, akinya Nairobi agura fresh. Uriona aritambura au muromone, indi mbere ya aria aringaringa methene. Oya! Oya! Untagwira kigerio, abaretere kigerio ndi na mpara. Abaretere kigerio ndi na mpara. Menya kiuria kia mbere kiari, na indari a mpara, ibwije indari a mpara. Kigerio kia mbere kiari, "Name your favorite ball." Ndathugania, ndona ndi na mpara, ndandika ball gum. Oya! Oya! Oya tu! Na ibwije oya imbi. Inya bakuota na aria Kajiado. Nandi, ndategere o ndona in future, wamba bukethirwa bung'enti buru. Menya thaa ii, kethirwa wamba niu bukari o thaa ii a in future. Uciurieni. Ugakurukaira ga shortcut ka ghetto na au mjini. Witite maraundi mwenda jaku wetheria nthaka ithatu. Waringwa sweep na nkundi o ithano. Ugaitwa bag ina laptop. Ugatonywa muuko, wallet, mbecha, thimu, bageka into biaku bionthe nthi, bageta nagwe. Ati nandi abakuia. Ati nandi abakuia. Oya. Oya. In future gukethirwa na weird response. Weird response. Ukona mwekuru aringira mukuruwe. "Hello, husband." Amwira, "Hello. Nimepika ugali na kuna kitoweo." Nandi, menya mwekuru arira mukuruwe akuruga nkima, atina gitwero, atina nyama. Ukaigua mukuru amuria, "Ati nini? Sa nikufanyie nini?" "Ntumira mbecha, ntumira mbecha, ndugite nkima, na nguitwa i nkima. Gutina gitwero." Ukaigua mukuru amwira, "Ni nkwirire uruge nkima ina njara." Oya! Oya! Undi hotelini, mpendaa kuria undi na starehe ciakwa, menya imbithairwa nkara muno. Nkara nthi, ngatega ndeere gutina antu, ngakara ntegete ndeu nandi, kenda ngarijanga na mpwi, nti utegwa i muntu. Nandi kwirwa ndatonya hotelini ndethiria antu bojuri nteere cionthe. Ai, ndauga ari, mume ndarija ntegete iguru, akwindi be mabatini. Nandi, ikwithairwa post inyingi, indi post iria uni mbithairwa mbiji ni imwe. Urethirwa hotelini ukirija uu ndija, afu wone kamrembo next igo gutega. Urite, urite, suddenly, iu nio itagwa menopause. Wapi makofi ya Itembee? Makofi yake tafadhali. Makofi yangu tafadhali. Makofi yako tafadhali. Babu, nkuya kwona ibuciendete sana. Mukwata na yani wivu, yani huwezi ukapea mwingine kitu, yani uko na uchoyo. Mwankenya uribwa utwila mata kando, antu utwila mata kando, watwila mugono sati. Kaitene kari ni bwatiro ngeweni, Muthioki Uthu Murito, wapi makofi na nduru cia Gambler? Gambler! Hey! Hey! On a warm summer's eve. Aya, aya, aya. Nandi, wanasiasa bethaira, wanasiasa, politicians betu bethaira be funny mono. Weja, wanasiasa watega ukona bakiariria antu kwi signs iria batumaira. Kethira ri President Obama arari president o USA ureta, ukethiria riria akwariria antu, akiumira stage, arauga, "How are you in America? How are you America?" Uu ni Obama atumaira njara. Muntu ja Ruto, Ruto aja Kenya, inya we mono, mono amenyeretie utumaira njara. "Serikali yangu imetenga shilingi bilioni 2," ama namna gani? Inya we arenda utumira njara. Uhuru inya we atumangaira njara mono riria akwariria antu. "Ngai, mnataka nifanye nini? Nifanye nini?" Nandi, Raila no atukonfusa buru guku. Raila atiumba kwaria, aragia mwiri junthe, arafu no aragia gigi cinterpretaira wengwa. What I'm seeing, venye nataka kusema, wategerwa kona inya we, aragia aziki confuse wengwa. Kintu kingi, ugeta America, thayu ugeta America. Riria barikia uria supper, wigagua ithe wao aumira au methene, aba wish good night bwega, akabera, "My children, as you go to bed, may the spirit of the Lord be upon you." Weja aja Tanzania, "Mkilala lala salama, kumbatia picha yangu." Ijaja Miru mono mono na ndebo etu bwa kionyo na aria. Ugeta no, bwarikia uria supper, iria witagwa Mugambi. Jukia, jukia ibanga, thitangi, micengi yonthe, arukia kioro. Ucoke ujukie ngiti iu, uingire store nontu ingukira iwa. Kintu kingi, Probox iu ekwa, umioge anyororo umithekanirie au mutine. Arafu ucoke ujukie kibanga urikire mutwene jwa piru na urare uthikiritie. Nandi au warigwa ri, wa mama, mama ukari atia? Kintu kingi ndirejire kwona antu, nukwona anasiasa baba baragwire mchuzo? Na batu nandi gamblers, twiciite investors nandi tuku invest. Twina common characteristic imwe. Urite ukethiria mwanasiasa, nandi ebonyunyanira gakombe antu fulani nandi ugoro, ukaigua mwanasiasa akira mwanasiasa ungi, "Ba ndiraitirwe i polling station ijiri, ndiraitirwe i polling station ijiri aki." Ngambura nawe ari au, akamwira, "Reka, ugwe wi mwega, uu ndiraitirwe i timu ijiri aki ki Motibet." Gintu kingi ndienda uburia ri, we ugwe, mburo wagambia mwari miaka 4? Utimugambia? Kwi bo nandi bogambia ari miaka 4. Mwago mukagatia mwaka o mbere, ati utonya box. Mwaka jwa 2, mwaka jwa 3, mwaka jwa 4, nkarigwa aja ri, ningi ti ndigiri ukwenda kiwe. Arafu bioro bibi bia kanjo, bioro bibi bia kanjo biina mantu. Ntonyete, ndethiria nandi, ntonyete ndi utonya, kwi muntu ungi atonyire nani ndathugania i, na ini akwaria nani. Nkaigua akiuga, "Hello, ni atia ugita thaa ii?" Nkamucokeria, "Ndigite uria ukugita inya gwe. Mbije thaa iji?" Nkamuria, "Murume wije thaa iji atia mbumagare?" Irio ndiraigirwe auga, "Gita thimu kwi mucenjia ucokia thimu uria nkuuga aja." That my time it is gambler. Kaitene ka antu betu ibararurire kanisa Makutano. Ikei moko amwe na mpitu wate atumishi ba Mwathani, Misa Mix, kanisa Njaru Makutano. Piga makofi. Ati. Ainano. Haleluya, haleluya. Ngarumwa sakaramenti, Ibwega. Antia. Karibuni kiri misa ya narua. Na mbere ya twambia, o ta uria tugitaga, ndauga tune, uge, tune, tune. Ibwega. Twone tangazo yetu ya mbere kuuma narua. Ndereba ba maguta no abo tuthima ujinga. Riria bena miuju, bekara free bakurite ciringi 20. Nandi kuuma narua bakinya maguta kinya riria bena mi. Patiri. No na? Ndina tangazo. Tangaza. Tangazo yakwa ni ari bacokere gwikira tumisi. Niki? No. Tiga tangazo iu. Niki? Nontu factory cia kamisi ciaingirwa na itukwenda ngugi. Kitu kietu kia mbere ni Nyongwa. Nyongwa. Ugeta wakati ya kari ga Kathongi Facebook. Kakarita mwari tojo. Karingire tu selfie na mantu jonthe. Halafu etwa cheme nako. Sura ikarita ya kiraitu. Nyongwa. Nuu na gitikiro? Batiri. Ii. Ndi nakio. Itikira. Ari, tiga nakio. Tiga mbitikire. Nkoma ikutharama pu. Nkoma ikutharama pu. Ugeeta ukanenkerwa fees muciari oku uri. Arafu ukenda kuria na mwari oku. Nii niki nkwaria uga ndi na ugwa tontu imbiji mami na mbene. Ukenda kuria fees na mwari oku. Utuku mami wamutumira message. Wamwira, "Baby, I love you. And kesho tupatane, hata silipi fees, tunakula na wewe." Kumbe hiyo message inaenda kwa mama yako. Koma kutharama pu. Batiri. Ndi na gitikiro. Tikira. Ari, uu nukenda gitikiro mbere yaku? Batiri. Ndi na gitikiro. Tikira. Hivyo ndivyo kunaendanga. Hivyo ndivyo kunaendanga. Batiri. Ntarigarire mono. Ndarigarire mono. Niki? Ndetire ara streetine. Ndethira kanso. Ndatuira mata nthi bambitia 500. Kwou ndi ubanenkera 1000. Bambira tuti na 500, twira jangi nthi turikanie. Hivyo ndivyo kunaendanga. Batiri, ina gitikiro. Itikira. Inama kidogo. Shika magoti. Inama kidogo, shika magoti. Batiri. Mwari akauma aja. Ageta Nairobi. Agicoka. No rirwe Kimiru. Ukaigua akiuga, "Anchabwe, bokando ina ndungo. Ancha kigui kigundi." Inama kidogo, shika magoti. Mrembo kama huyo ainame, ashike magoti, atandikwe. Ancha. Kuma narua, mugate jukarauma 50, chabati yume ciringi 10, na chai ciringi 5. Ancha. Twikire karia karwimbo. Ti kau. Karia kangi. Uti kangi. No twine. No twine. Ilibidi niokoke. Niwashe jiko. Siko kwa saliti. Juu niko lizo.